Fjöltyngishamur lærðu mörg tungumál samtímis. Efni kennslunar, eldunaraðgerðir. Undirbúa. 准备。準備する。 준비하다. 엘다. 烹饪。料理する。 요리하다. skera. 切。切る。 자르다. saksa. 剁。刻む。 다지다. sneiða. 切片。薄切りにする。 얇게 썰다. afhýða. 削皮。皮を剥く。 껍질을 벗기다. þvo. 清洗。 洗う。 씻다. skóla. 冲洗。 すすぐ。 헹구다. þurrka. 擦干。 乾かす。 말리다. sjóða. 煮沸。 沸かす。 끓이다. steikja. 煎。 炒める。 튀기다. baka. 烘烤。 焼く。 굽다. grilla. 烤。 グリルする。 그릴에 굽다. gufusjóða. 蒸。 蒸す。 찌다. hræra. 搅拌。
かき混ぜる。졌다. blanda, 混合。混ぜる。 섞다. hälla, 倒。注ぐ。 붓다. bæta við, 加入。加える。 더하다. hita, 加热。温める。 데우다. kæla, 冷却。冷ます。 식히다. bera fram, 上菜。出す。 내다. smakka, 品尝。味見する。 맛보다. krydda, 調味。味付けする。 가나다. sia frá, 沥干。水気を切る。 물기를 빼다. hylja, 盖上。蓋をする。 덮다. á flashcards-luna eru yfir 180 þemastokkar í boði og þú getur lært mörg tungumál samtímis í þeirri samsetningu sem hendar þér. Skannaðu kóðan, opnaðu þennan stokk og búðu til þína eigin tungumálasamsetningu.